Ech wollt Iech alleguerte mol hei wëllkomm heeschen, dass Der esou zahlreich heihinner komm sidd, fir bei eiser grouser Botzaktioun vun dësem Joer Iech ze bedeelegen. Ech wollt awer direkt mat de Mercien ufänken, soss geet mer herno, wéi et mer scho e puermol gaang ass, en ze vergiess. E Merci un d'Organisateuren, dat ass engersäits d'Ëmweltkommissioun an anerersäits awer och hei de CIST, déi sech ganz vill Méi gemaach hu fir dat Ganzt op d'Been ze stellen, dass dat organisatoresch soll einwandfrei oflafen. Dann awer och nach e Merci un eise Service technique, deen awer och deelweis scho beim CIST engagéiert ass, awer och schonn am Virfeld verschidden Aktioune matmécht an herno och dofir suergt, dass den Tri, deen do ënnen an de Keeseminne gesammelt gëtt, och op déi richteg Plazen hikënnt. Souwäit zu de Mercien. Dann awer Iech alleguerten, déi duerf ech net vergiessen, un éischter Linn Iech Merci ze soen fir deen Engagement, deen Der maacht, fir hei ze hëllefen, fir eis Gemeng méi propper ze kréien. Et ass ëmmer fir mech e Misär, wann ech duerch de Bësch ginn oder laanscht d'Stroosse fueren an ech gesi wéi vill Knascht de verschiddensten Zorten dorëmmer läit. Dat geet u vun Pabeiers-Nueschnäppecher iwwer Fläschen a bis hin zu Pneuen an dat. Wat net nach alles, wat een do fënnt. Virdrun huet hei een an der Ronn gesot, géif vläicht besser ginn, wann et eng Kéier Autoe gebaut géife ginn, wou d'Fënsteren net méi géifen opgoen. Da wär vläicht e Problem geléist. Esou falsch ass dat net. Zum prakteschen Oflaf elo, Wann Dir Iech dobanne wëllt androen, Dir kritt do och Händschen, Dir kritt Geschir, wat Der braucht, fir fortzegoen. Maacht Iech och zu Gruppen zesummen. Sou 8, maximal 10 Leit géif ech soen. Déi Gruppen, dir kritt och dann zougedeelt, wou a wat fir enger Géigend dass der sollt higoen, wéi de Wee ass. Also et sinn Eemeren do, do gëtt Glas dra gemaach. Dann hu mer déi rout Tuten, dat ass fir d'Eisen, déi blo Tute fir d'Papeier, giel Tute fir d'Valorlux-Saachen an déi schwaarz fir den normalen Dreck. Ech mengen, do hat ech alles opgezielt. Hues du nach Këschte matbruecht fir d'Sprëtzen? Voilà, do hu mer nach Këschte fir d'Sprëtzen. Ech denken, da wier et alles. Wa elo een eppes Gréisseres fënnt, wat en natierlech net packt, Dir hutt jo dann allegueren d'Telefonsnummer hei vum Zenter, da rufft Der un, da kënnt dann een dohinner dat sichen. Am beschten schon. Net dass de iwwerall bass, hä? Huet vill kleng Saache fonnt, méi. Ja, awer e bëssen vill, also vill méi kleng Saachen. Grouss Saachen eigentlech elo net vill. Kleng Béchsen oder esou sinn dess ze Kamellepapeier. Mir hunn ënnerwee am Bësch alles vun allem fonnt, Holz, Pabeier, Glas, och Fläschen, Fläschebéchsen. Alles dat ass gesammelt ginn an direkt op der Vir och och getriéiert ginn. An dat gëtt dann elo vun eisem Service technique opgesammelt an dat geet dann op den, déi respektiv Containeren, fir da fortzegoen an d'Dreckskëscht. Ech selwer hunn d'Impressioun, dass et dëst Joer net grad esou schlëmm war wéi déi aner Joren. Wat ech bis elo weess, hu mer keng Pneuen oder esou Saache fonnt. War méi dat, wat d'Leit ënnerwee, wa se trëppele ginn, wat dann einfach esou an de Bësch flitt. Léif Kanner, et geet haut den Owend hei ëm Iech op dëser Schülerauditioun, déi traditiounsgeméiss all Joer hei an der Aler Schmelz organiséiert gëtt. Course vun der Stengeforter Gemeng, déi ginn zesumme mat der Union Grand-Duc Adolphe organiséiert. A mir hunn zwou Museken an der Gemeng, d'Stengeforter Musek an d'Harmonie Klengbetten, an déi deele sech déi Charge, fir déi Auditioun ofwiesselnd all Joer z'organiséieren. Ech sinn och frou haut den Owend eis Vertrieder vun der Gemeng begréissen ze kënnen, Schäffen Annie Thill an de Buergermeeschter Jean-Marie Wirth. Eis Gemeng, déi jo ganz staark do hannendru steet, mat vill Engagement fir déi Coursen hëllefen z'organiséieren an natierlech och ze finanzéieren, fir dass eis Veräiner dee gewënschten Nowuess kréien. Da sinn ech och frou, den Owend hei den Här Gilles Lacour begréissen ze kënnen als Vertriedier vun der UGDA Museksschoul. An ech wëll awer och net vergiessen, dem Daniel Thill Merci ze soen, dat hei responsabel ass fir déi lokal Organisatioun, fir dass alles fonctionnéiert mat de Säll, mat de Chargés de coursen an esou weider. Spanne, spanne, spanne Netzer fir eng Méck ze fänken. Spannen, spannen Dag an Nuecht a brauchen un näischt ze denken. Schüler, ech mengen, mir sinn den Owend, hu mer eis hei zesummefonnt, traditionell, fir Iech Ären Diplom ze iwwerreechen hei an dësem schéinen a feierleche Kader. Ech mengen, Dir sidd et, déi den Owend hei de Mérite hutt. Ech mengen, Dir sidd et, déi den Owend hei geéiert gitt fir dat, wat Der d'lescht Schouljoer geschafft hutt. Ech mengen, et ass un Iech, wou et un eis ass, fir Iech Merci ze soen, ze félicitéieren. Vun dëser Plaz och der Gemeng Stengefort e ganz, ganz grouse Merci, déi do ëmmer ganz konstruktiv mat eis un deem richtege Strang an déi richteg Richtung selbstverständlech och gezunn hunn. Voilà. Iech, Här Wirth, an Äre Kolleeginnen a Kolleegen e ganz, ganz grouse Merci fir dee laangjärege Support, deen Der géigeniwwer vun der UGDAS Musekschoul hutt. Ech menge mir si gutt Partner zanter Joren an ech mengen, dat wäert och an der Zukunft esou weidergoen. Jugendlech, ech hale mech ganz, ganz kuerz, well ech mengen, Dir hutt e ganz, ganz flotten Owend hei gemaach, ganz flott gespillt. D'Gemeng Stengefort steet hannert der Musek, steet och dofir, dass d'Jugend sech an d'Musek organiséiert an duerfir, mengen ech, hu mer och dëst Joer erëm eng ronn 270.000 Euro investéiert. Ech wëll Iech soen, dass mer am Solfège 15 Klassen hunn. Mer hunn 62 Schüler dodranner an dann an de Cours instrumentauxen, do hu mer 88 Studenten an déi huelen all Woch kréien déi 48 Stonne Musek. Ech wëll awer hei engem ganz speziell Merci soen an dat ass dem Danièle Thill. D'Danièle Thill, dat Coordinatrice ass fir eis Gemeng. fir d'Coursen ze organiséieren, fir ze kucken, dass d'Chargés de coursen alles hunn, fir ze kucken, dass d'Kanner hir Klassesäll fannen. An ech mengen, mir kënnen him eng Kéier e ganz, ganz groussen Applaus maachen. Dir Dammen, Dir Hären, léif Frënn aus dem Gemengerot, léif Frënn aus der Kulturkommissioun, Ech si ganz frou, Iech haut den Owend hei ze begréissen an zesummen, mengen ech, begréisse mer ganz häerzlech eis Kënschtlerin vun haut den Owend. Si ass eng laangjäreg Bekannte vun eis. Ech hunn si kennegeléiert duerch ganz léif Frënn, déi mol fréier hei zu Stengefort gewunnt hunn, déi elo an d'Éislek geplënnert sinn, grad nieft Dorothee Weiland. An esou hu mer eis kennegeléiert. An wéi ech si gefrot hunn, wéi ech héieren hunn, datt si géing molen, an ech hu si gefrot, fir eng Kéier bei eis auszestellen, War et net nee, an doriwwer sinn ech ganz frou. An ech géif si och bieden, e bësselchen eis ze verzielen, wéi si zu deem Mole komm ass a wéi dat gaangen ass, wann ech gelift. Gudden Owend allegueren a Merci, dass Der komm sidd, Dir Dammen an Häre vum Gemengerot a Schäffen, meng léif Famill a Frënn. Ech soen Iech alleguer Merci, dass Der den Owend komm sidd. An ech freeë mech richteg. An ugefaange mat molen hunn ech scho vu Kand un. Awer esou richteg lassgeluecht hunn ech am Fong geholl 2008, wou ech a Course gaange sinn an wou ech och duerch Bicher mer vill bäibruecht hunn an duerch vill probéieren. Jo, an dat ass d'Resultat. Ech wollt am Fong geholl zwee Leit den Owend Merci soen, dass ech iwwerhaapt hei stinn. Dat ass dem Här Fränz de Temmermann, deen u mech geduecht hat, wéi d'Anny gesot huet, ech brauch nach e Kënschtler fir 2015 am Steingert. Him wëll ech Merci soen an dem Anny, dass et un mer vertraut huet an huet einfach spontan Jo gesot. Ouni mol e Bild vu mer ze gesinn ze hunn. gudden Owend, léif Frënn all zesummen, léif Frënn vum Steinjazz. Sidd wëllkomm hei an der Aler Schmelz fir d'Editioun Steinjazz 2015. Mir hunn wéi ëmmer, all Joer maache mir jo esou e Steinjazz, organiséiert vun der Gemeng Stengefort mat zesumme mat der Firma Kultur Plus a gesponsert natierlech vun der BGL PNB Paribas. Elo d'Bün fräi fir Marly Marques Quintett. Ech maachen et eng Kéier vir. Dat ass wierklech ganz einfach. D'Kanner kënnen et och.